So, Adi kita kan Nabot, kan Jezebel ngan hi Ahab. Kan Nabot, kan Jezebel ngan kan Ahab, kan Aring Ahab. So, An at ginbasa kakulop, mahiunong han pag-away, pag-atake han, an laban ni Ahab ngan hi Ben-hadad, di ba? Ngan waray ni, imbis nga an dapat nga papatayan ni Haring Ahab hi Ben-hadad, waray niya pataya, di ba? Nakipagkasundo pa hiya. So, ginbalaan hi Haring Ahab na daman han iya ginbuhat, han iya pagsuway han Dios, kaya iginsumat da daman ha iya kun paano hiya paparusahan, kun ano an mangyayari ha iya, dara han iya pagsuway han Dios, di ba? Ngan sinugad didi inuli, han verse 43, inuli an hari han Israel ngadto ha Samaria nga nag-iisog. Di ba, dara han iya ginbuhat, imbis nga dapat paparusahan niya, papatayan niya hi Haring Ben-hadad, an hari han Aram, pinakawalan niya, ngan nakipagkasundo pa hiya. So, an sunod nga istorya, didi kan Nabot. Hi Nabot nga may-ada niya ubasan. May-ada niya ubasan nga harani kuno didi han lugar ni Ahab nga nahirayagan niya at nga ubasan nga iya naman gin-aro kan, gin-aro niya hin pagpalita, hin pagbalyoi kan Nabot. Pero hi Nabot, sinugad hiya. Iginbabawal hit Dios nga ihatag ko in ha imo. Di ba? Pinaagi han ngaran han Dios, sinugad hiya nga diri ak maruruyag kasi diri napayag it Dios. So, an nangyari didto, di ba, hi Nabot, may-ada niya ubasan, naipa naman hi Ahab, kaya gin-aro niya nga babalyuan niya or papalitan niya or babalyuan niya hin tuna daman. Nasugad hiya. Pero, asya it, sugad ko pa kanina, sinugad didi hi Nabot nga hindi ipinapayag ng Panginoon. So, di ba, hi Ahab, nagdamdam hiya, nagdumat hiya nga nasugad nakadto la hiya naharap hat nga pader, waray hiya kakaon. So, nag-isog naman hi Jezebel nga iya asawa. Kinita an nangyayari kan Jezebel nga sinugad hiya, "Hari ka ba hit kuan? Hari ka ba hit Israel nga nagsusugad ka hit? Di ba, kaan didto. Ayaw ka hulop hit nga tuna, magiging imo it." Di ba? So, nagbuhat hin paraan hi Jezebel nga nagsurat hiya ngadto han mga tawo, mga leader, mga elders, mga, pag elders kasi, asya it an tawag dati hit mga, diri ibig sabihin nga mga lagas, kundi mga leader didto hit ira lipunan. So, sinugad hiya nga, asya ini it iyo pagbuhata. Di ba? Aada hi Nabot, pagkuha kamo hin bayaran nga magbubuwa para ireklamo hiya nga nilapastangan niya an Dios ngan an hari. Tapos, it kaparusahan hit paglapastangan hit hari ngan hit Dios, di ba? Stone to death, babatuhon hiya ngada hit iya kamatay. So, asya it an nangyari. Di ba? So, ginbuhat hiya hin paraan para makuha niya adton nga tuna nga karuyag han iya asawa. Tas an nangyari, namatay hi Nabot, di ba? Katima, han kamatay na, sinugad ni Jezebel, "At patay, nahinumdom ka hat nga im tuna nga karuyag, patay na an tagada, pwede na nim it amkunon." Di ba? Pero aram ni Lord it ngatanan nga nangyayari. Kaya sinugo niya hi Elijah nga i-rebuke hiya. Gin-rebuke ni Elijah hi Ahab nga sinugad hiya, "Ginpatay na ngani niyo, kakamkamon pa niyo an katunaan ni Nabot." Di ba? So, kaya sinugad hi Elijah, "Asya ini it mangyayari, paparusahan ka, pati it pamilya ni Jezebel." baso. Binasa ta kon ano an mga mangyayari ha ira, nasugad ito. Kon diin nga tuna gindilaan han mga ayam an lawas ni Nabot, sugad man liwat it mangyayari ha iyo. Pag binabasa ko na, diri ko na ngani karuyag nga pag-imaginon pa kasi malalain talaga. Di ba? Nasugad ito hi Elijah. Iginbaligya nim an im kalag han paghimo hin karautan. Di ba? Han atubangan han Dios. So, may kabayaran. Di ba? May kabayaran han iya ginbuhat. So, asya it gin-rebuke niya ngan iginsumat ni an propesiya han Dios mahiunong han mahinanabo kan han mag-asawa, kan Jezebel ngan kan Haring Ahab. Pero, nabasa ta liwat nga hi Haring Ahab nag-repent, di ba? Nagsisi hi Haring Ahab han iya ginbuhat nga nasugad didto, kinaluy-an hiya ni Lord. Nga sinugad hi Lord, sige, dara kay nagsisi hiya, diri in mangyayari hit iya kinabuhi, aw, diri in mangyayari habang buhi hiya. Kundi, hin mamatay na hiya. So, an nangyari han iya pamilya, an parusa han Dios han pamilya ni Haring Ahab is nangyari han namatay na hi Haring Ahab. Ngan an nangyari kan Jezebel, asya liwat. Niyan na pangyari han patay na hi Haring Ahab. Ibig sabihin, an mercy ha iya ni Lord is diri niya kikitaon an mahinanabo han iya angkan dara han iya kasal-anan. So, mababasa ta uni na kun kay ano sugad hit an parusa ni Lord, nga usa la nga tawo nagkasala, pati it iya angkan damay. Di ba? So, ano it aton mahibabaroan nga lesson dinhi, it kahalagahan hit pagpili hit asawa. So, hikami, haab dinhi hin ito ira asawa, hira Shalimar, hi Pukay, hi Binsoy, hi Inel, hi Ate Joms, it namamati dinhi nga waray asawa. Asya it usa nga magiging warning or guide ha amon nga gaano kahalaga it pagpili hit asawa. Kasi sugad kan Jezebel, grabe an iya maraot nga impluwensya kan Ahab. Di ba? Diri la basta-basta, gindara niya an iya diyos-diyos ngada han karian han Israel. Ngan iya iginhikayat an mga tawo hin pagsimba, kaya nagkasala liwat an mga tawo. Kaya nga nasugad didi nga sobra an galit han Dios ha ira. Kasi diri la hira nagkasala, ira ginhikayat pa an mga tawo nga sumimba han ira mga diyos-diyos, di ba? Nga impluwensya ni Jezebel. Mahinumdom kamo han aton kwento kan han na-depress hi Elijah, hi Elias, na-depress hiya kasi ginbantaan hiya ni Jezebel nga papatayon hiya. So, di ba, grabe an ginbubuhat, an impact ni Jezebel han bug-os nga Israel. So, dara hat kay ginpili ni Ahab hiya nga maasawa, di ba? So, hit mga, simple la nga paalala ha aton, diri kita pwede pumili nga asawa. Ate Jonah, mute. Ate Jonah, pag-mute. Pag-mute. Salamat. Thank you. Madali ka sa maliba. Tapos, asya, di ba? Ha aton dinhi, diri kita pwede pumili hit diri pareho hit aton pananampalataya. Di ba? Kasi, nasugad hi Lord, sugo it niya han mga taga-Israel, han tawo nga iya, han nasyon nga iya pinili. Ayaw kamo pipili hit diri niyo katulad kay ano, ihihirayo la kamo hit niya ha akon. Ha aton, may impluwensya, either kita it makaimpluwensya o hira. Pero diri kita pwede makipag-uyas hit temptasyon, hit kaaway, kasi sinugad hi Lord, ayaw. Aram ni Lord, mas kilala ni Lord kita kaysa kung paano kita kilala. Mas kilala ni Lord it kada tagsa ha aton kaysa kung paano ta kilala it aton sarili. Di ba? Kon sumugad hi Lord, ayaw, ayaw na. Diri kita pwede makipag-uyas hit temptasyon, hit panahon, or hit ano pa man nga mga posibilidad nga ginhahuna-huna ta. Kon sumugad hi Lord, ayaw, ayaw. So, Asya it lesson para ha aton, di ba? So, bisan ngani tagdanay pag diri pa matured, makuri. Pag diri pa founded it kuan, it faith, makuri. Didi ha kuan, didi ha tamon church, it nga gina-attendan. Yana, diri ko masyado kinikita kasi diri man ak pirmi nasisingadto. Pero may-ada ak hit usa nga sangkay nga nasugat hiya. Aram nim it an church dati, it nga damo it an mga nag-a-attend. Pero it nga mga one time attend la, kay ano, naghahunting hin mairinggis didto ha church. Baso bisan hiya, an iya napangasawa, isang beses la in-attend didto han church. Kaya an nangyari, napahirayo hiya kan Lord. So, but praise God, nakabalik na hiya kan Lord yana. Bisan ngani it nga nag-a-attend ha church, unless diri ta talaga kilala, kon diri talaga kilala nga mature hiya, nga lingkod hiya hit Dios, nga higugmaan hiya hit Dios. Dapat may-ada ta standard. May-ada ta standard kasi makuri. Di ba, ginbabalaan na kita ni Lord, gintututdoan kita kon kay ano, kasi makuri kon hirarayo kita kan Lord. Amen. So, asya in hit mga nanay naman, di ba, yana, diri pa urhit ngatanan, di ba? Na may-ada na niyo asawa, nakilala niyo hi Lord, di ba? Iba liwat it plano ni Lord para ha iyo, iba liwat it igintutot ni Lord para ha iyo, di ba? Ayaw niyo bayai it iyo asawa nga waray pa pananampalataya, kay nasugad it Biblia, pwede hikamo it gamiton para hit ira kaligtasan. Di ba? So, hikamo dapat it gumagabay. Sugad kan kuan, sugad kan Jezebel ngan Ahab, maraot an ira ginbubuhat, pero ha ira nga duduha, waray nagre-rebuke. Di ba? Makuri kon pareho nga mindset, ha ira nga duha, pareho nga karat-an la an ira mga ginhuhunahuna. Waray bisan hin-o man ha ira it nagre-rebuke, di ba? Diri ginsusuway ni Ahab hi Jezebel, diri ginsusuway ni Jezebel hi Ahab. Di ba? So, pareho hira, magraot an ira ginhuhunahuna. So, yana hit mga nanay dinhi, di ba? Hikamo it nakakahibaro na kon ano it tama, di ba? Kaya hikamo it gintagan hit responsibilidad ni Lord kon paano iko-correct it iyo asawa. Di ba? Kon hit iyo maupay, hit mga bagay nga kinikita niyo nga diri maupay. Pero, asya it importante it pagtutdo, di ba? Nasugad it Biblia ha 2 Timothy 3:16-17, di ba? It Biblia kagamit-gamit hit pagtutdo, pag-correct, pagsuway, ngan hit pag-train, di ba? So, asya it igintututdo ha aton ni Lord. Diri la kita basta nga puro la paghigugma, paghigugma. Kasi it paghigugma, kaupod it paghigugma, upod it pagsaway, di ba? Diri la hit pagsaway, kundi pagtutdo, di ba, nga hit, diri la upod hit pagsaway is it pag-correct. Kasi diri la kita pwede nga masugad, "Hoy, bawal it." Dapat igintututdo ta kon kay ano bawal, ngan kon bawal hiya, ano man it dapat pagbubuhaton. Pero it challenge ha aton is, pag nag-rebuke kita, di ba, dapat ig-rebuke ta hit paraan ni Lord, nga makikita la gihap it paghigugma ni Jesus hit aton mga kinabuhi. So, actually, it very challenging ha aton, bisan ha akon, di ba? Hit ngatanan ha aton. May-ada ko hit usa nga teacher. Magaling hiya magtutdo, pero tagdanay ak nasugad. Ambot kon ha akon laot ha iba nga tawo. It nga, tagdanay ak nasugad. Sana kon gaano hiya kagaling magtutdo, sugad liwat it iya patient. Di ba? I don't know ha akon, kasi kon kikilawon ko la it akon sarili, kon diri niyo igsusumat ha akon nga it akon patience malain, diri kita hibabaroan. Di ba? So, kailangan isumat ta kon ano man it aton nakikita nga dapat i-improve hit kada tagsa ha aton. Di ba? Ako diri, bakay nga hiya it nagtututdo, diri ko ini nabubuhat. No, unless nga isumat niyo ha akon nga sasa ikaw, sugad ini it im batasan, mako-convict ak, pero may mga bagay nga diri ko nakikita nga mali ko ngay-an nga ginbubuhat. Di ba? Sa asya it pag-ibig ta hit kada tagsa. Buligan ta it aton kada tagsa nga itama. So, ha iyo hit iyo mga asawa, asya it, pero it challenge is makita la gihap it pag-ibig ni Kristo hit aton mga kinabuhi. Amen. So, Asya it ano na, it kahalagahan it pagpili it asawa. Kasi it impluwensya, di ba? It ikaduha, it pagkainggit, di ba? Nasugad ha, basaha ta sa Exodo 20 verse 17. Hin-o it karuyag magbasa? Tiinom la. Exodo 20 verse 17. Hello? Ano yun, Sasa? Exodo 20, verse 17. Exodo 20. Verse 7. Tama ba 'to? Sige daw. Basahan na lang. Huwag ninyong pagnanasahan ang bahay. Tama ba 'to? Huwag ninyong pagnanasahan ang bahay ng inyong kapwa o ang kanyang asawa, mga alipin, mga hayop, o alinmang pag-aari niya. 17 lang? Exodo, type mo, paki-type, Ate Jom, sa ano, sa Messenger kasi may nagtatanong kanina. Maingay yung amo ko. Hindi, okay lang. Paki-mute muna. Thank you. Type mo sa Messenger, Ate Joms, kasi parang may nagtatanong kanina. Okay, okay. Thank you. Ayun, di ba? Nasugad didto, "Wag mong pagnanasaan." Eh, hi Ahab, pinagnasaan niya an katunaan ni Nabot. So, an iya pagnanasa, ginhingyap niya nga maging iya, kaya naging daan para magbuhat hin karautan an iya asawa. Di ba? Kay ginpapaura hiya, nasugad hiya, na kinurian hi, an pagkita hi Jezebel han iya asawa kan Nabot nga nagsusuga hit bata nga nagdedemot, wara kakaon. Di ba? Kaya nasugad hiya, diri ka ba hari hit Israel nga nagsusugad ka hit, nga sugad hit im aksyon, di ba? So, asya it. Pero makita ta didto han aton ginbasa, di ba, sugad ko kanina, hindi sinabi ni Nabot na ayaw niya. Waray personally pagsugad hi Nabot nga, "Ata, diri ak." Pero sinugad hiya, "Hindi pumapayag ang Diyos na ibigay ko sa iyo, pagbili sa iyo ang katunaan." So, wara niya ihatag, di ba? Haton, may-ada mga butang nga diri naton igpapabuhat ni Lord nga diri ta maintindihan. Kasi kon kan Nabot, nasugad didto, babayaran ta ikaw or babalyuan ko kon hit iba nga mga butang. Di ba pwede it nga, kon hit aton mindset ba, ignegosyo niya, tas igbibili niya it nga tuna, tapos mas dako nga kantidad an iya makakarawat. Di ba? Kon ha aton panhunahuna, kasi hari hi Ahab, di ba? Pwede nga makipag-negotiate hiya, makipagnegosasyon hiya ngan hiya an magpresyo han iya karuyag. Kasi karuyag ni Ahab at nga tuna, di ba? Pero waray karuyag hi Nabot kasi sinugad hiya, hinigad na niya an Diyos, hindi pumapayag ang Diyos, di ba? So, pareha aton. Diri ta it ngatanan maiintindihan it igpapabuhat hit aton Diyos or minsan labag hit aton kalooban. It is always, pirmi-pirmi nga it kalooban ni Lord labag hit aton kalooban. Kay ano, it kalooban ni Lord, diri ta kalooban. Di ba? Asya it aton nature nga may-ada ta sarili nga mga karuyagan desisyon nga originally kontra hit karuyag ni Lord ha aton. Di ba? Kasi periso kita ni Satanas, periso kita han kaaway. So, an aton ginsusunod, an kasalanan, di ba? Nga periso kita han kasalanan, kaya kasalanan aton ginsusunod. Nasugad hit Biblia, kon hin-o it im ginsusunod, asya it imo master. Di ba? An aton la ginbibinuhat, pagkasala. Kaya hi kita, alipin kita han kasalanan. So, han ginlakat kita ni Lord, pinaagi han dugo ni Cristo, Hiya na an aton naging master, di ba? Or kun hi Lord it aton susundon or hi Jesus hihimuon ta nga Panginoon nga aton Lord, ibig sabihin hiya it aton master. Pero bisan kun gintagan kita ni Lord hin bag-o nga kinabuhi, yan, hila gihap kita hin aton nga lawas nga may-ada sarili nga mga kagustuhan. So, many times, gidadamo hit aton kuan, kada adlaw nga desisyon. Di ba? Unang-una, like for example, hit pagpapatawad, ako pirmi ko it ginkukuan ha akon sarili, ginpe-pray. Diri, ayaw niyo, naton paghulta nga maging okay it aton isip, maging mahingalimot kita bag-o kita magpatawad. Kasi it will not happen, di ba? Nasugad it, an tawag hin? It cringe nga ginkasabihan that time heals everything, di ba? It panahon kuno, pag nalipas na it panahon, nagiging okay na. Diri totoo. Kasi it makakapag-heal la ha aton, it makakapagpagaling la ha aton, ano man it sugat hit aton kasingkasing, galit, hinanakit, pagkatampo, diri it mawawara. Bisan it pira nga panahon it lumipas, unless pagalingon kita ni Lord, unless tanggalon ni Lord it nga aton mga galit, mga hinanakit. Kun diri kita magpapatawad, diri kita gagaling. Di ba ngan, kun diri it aton pagpapatawad, it sugad kun paano kita ginpapatawad ni Lord, diri it hiya magiging as good as God gives us forgiveness ngan hit love nga iginhahatag ha aton ni Lord. Di ba kasi may-ada standard niya. So, damo, bisan it giving, it kun paano ta magtrato hit iba nga tawo. Daw, isipa ta, yana nga pangurason, isipon ta, "Lord, ano it im iginkukumbik ha akon, ano it im iginpapabuhat ha akon nga kinukurian ak pagbuhaton?" Di ba? Damo, damo bisan it aton pamatasan. It aton pagtrato hit iba nga tawo, it aton pangarap, it aton plano, Lord, karuyag ko it yana, bisan ha akon, ngatanan it talagud it aton mga desisyon tagdanay, nalihis pa kita, nagkukompromiso pa kita hit kun ano it kalooban ni Lord. Di ba? Damo hit, kasi, di ba, permi ta hinumdom it aton flesh. May-ada ta struggle. Nag-i-struggle it aton sarili nga flesh, ngan hit espiritu, hit Ginoo, nga yaadi ha aton nananahan. Kaya nga, praise God, pag may-ada panahon nga diri ta karuyag pagbuhaton, pero ginkukuan kita hit Holy Spirit nga pagbuhatan na, ginbubuhat ta. Like, for example, it pagpe-pray, di ba? Nasugad han akon ginbatian, nasugad hiya. Kun hit aton pagpe-pray, diri kita nag-i-struggle, kahadlok kita. Kasi diri kita ginlalabtan ni Satanas. Pero kun gikukurii kita mag-pray, like, it pray talaga nga mula sa puso. Kun pirmi kita, it nga pirmi may distraction, pirmi may hadlang. Iton it oras, panahon nga kailangan ta mag-pray kasi yaadi hi Satanas, naghihimo hin paraan para kuanon kita, libaon kita. Di ba? So, asya ito it usa liwat nga diri natural ha aton, pero kailangan ta pagbuhaton. O tagdanay diri ta karuyag, literal nga diri ta karuyag pagbuhaton, pero dapat naton pagbuhaton, di ba? It pagbabasa hit Biblia. Diri kita pwede magbasa hit Biblia hit panahon nga karuyag ta la. Wait lang. So, asya it mga bagay nga taliwas hit aton karuyag, pero iginpapabuhat ni Lord ha aton. So, asya it, di ba, bisan ngani, may mga pagkakataon nga, or mga bagay nga personal, kada usa ha aton nga iginpapasurrender ha aton ni Lord or pinapabaya ha aton ni Lord, di ba? Ginpapa-give up ha aton ni Lord. So, diri ta man maintindihan, diri ta man karuyag, kun asya it karuyag ni Lord, pagbuhata ta. Di ba? So, hit sugad hit nga paraan, di ba? It aton ginbubuhat, it kalooban ni Lord, diri it aton kalooban. Diri ta ginsusunod kun ano man it aton karuyag, kundi it karuyag ni Lord. So, asya it, hibaro kita hit makontento kun ano it may-ada kita. Di ba? Tagdanay nga, diri la ngani tagdanay hit at kinabuhi, sobra pa it iginhahatag ni Lord hit aton pangangailangan. Pero nagiging kulang hiya, nagiging kulang it mga bagay nga may-ada ta, ngin nakatingin kita hit mga bagay nga waray naton. Or diri ta, or mga bagay nga aton la kinakaruyag, or mga bagay nga wants ta la, di ba? Needs versus wants. Ang galing-galing ng aking distraction. Ang galing-galing ng aming distraction. Pakibasa ha 1 Timoteo 6, chapter 6, verse 6 to 10. Ano to? 1 Timoteo chapter 6, verse 6 to 10. Ano? Verse? Ano kuno? 6 to 10. Ah, 6 to 10. Okay, chapter 6, 6 to 10. Sa katunayan, may malaki ngang pakinabang sa relihiyon kung ang tao'y marunong masiyahan. Wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan, at wala rin tayong madadalang anuman pag-alis dito. Kaya dapat tayong masiyahan kung tayo may pagkain at pananamit. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag at na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at Thank you, Ate Fel. True godliness with contentment is itself great wealth. Di ba? It pagkakontento usa it nga, kun literal nga ita-translate hit English, di ba? It pagiging makadiyos, pagiging godly, it pagiging banal, plus it pagiging kontento is kayamanan. Di ba? Diri kita nga kayamanan. Not necessarily. Di ba kasi it kayamanan, diri it permi mahihunong hit material nga bagay, hit posisyon, hit kun ano nga may-ada ta, di ba? Kasi hi Jesus, sinugad dinhi, kinanhi ha tuna para tagan kita hin kinabuhi nga puno, di ba, nga sagana. Kaya lang sagana hit ano, di ba? Sagana hit pagmamahal, sagana hit peace, hit love, diri nga sagana hit material nga bagay. Diri liwat nga igindidiri hit Dios it aton pagyaman, it aton pagkamay-ada hit mga butang dinhi ha kalibutan. Pero kun asya it aton hihigugmaon, labaw hit aton paghigugma, dapat nga paghigugma hit aton Dios, nagiging kasalanan it hiya, di ba? Kasi nga, it kwarta, diri ita siya it kasalanan, it maraot, kundi it paghigugma hit kwarta, asya it maraot. Nasugad didi, kaya nga, kung meron tayong sapat na pagkain at damit, makontento tayo. Amen. Di ba? Asya talaga it solusyon hit aton ganid, hit pagkainggit, hit pagnanasa, hit mga butang nga waray ta. Kon diri kita nakokontento hit mga butang nga yaadi ha aton. Kaya nga permi, di ba, gintututdo hit New Testament ni Jesus, hi Apostol Pablo, ngatanan mga apostol, pray with thanksgiving. Kasi hit aton pagpapasalamat, nare-realize ta nga diri naton deserve it nga ano man it ginahatag ni Lord ha aton. Amen. So, asya it makontento kita. Ikatulo, it mahiunong hit galit ni Lord. Di ba? It galit ni Lord nga, it Dios galit hit kasal-anan. Di ba? It Dios diri galit hit makasalanan. Though naging kaaway kita ni Lord, pero naging sangkay kita, di ba? Sugad han aton binasa ha Roma 5, di ba nga, dati kaaway kita han Dios, pero pinaagi kan Hesukristo, han iya pagpapako ha krus, han iya sakripisyo, naging sangkay kita niya, di ba? Pero it Dios, galit la gihap it hiya hit kasalanan. Di ba? Diri it kinukulawan ni Lord it tawo nga nagkakasala, kundi it kasalanan. Di ba? So, ha aton dinhi ha kalibutan, yana, bisan ngani ako, tagdani, di ba? Nahahadlok ak hin, iniisip ko nga bangin dumatang it panahon, mawaraan ko hin paghadlok hit Dios. Di ba nga diri ko seryosohon hi Lord, diri ko seryosohon it iya galit. Kay ano, pag diri ta giseryosohon hi Lord, pagkukuan-kuan la ta la hiya, di ba? Diri ta hiya irerespeto, magkakasala kita hiya. Pagbubuhaton ta la kun ano it aton karuyag, biskon labag hit iya kalooban, di ba? So, ha aton dinhi yana, bisan kun hin-o man it namamati, luyo hin nga mga cellphone naton nga sarado it camera, bisan kun ipakulaw ini hit iba. Hi kita, diri ta ginseseryoso hi Lord, bisan hit yana nga panahon, kasi diri ta nararamdaman it iya galit. Di ba? Han Old Testament, may-ada it mga direkta nga assault kan Lord, direkta niya nga pinaparusahan. Pero may mga pagkakataon liwat nga ginpapabay-an niya. Hinuhulat ni Lord nga mapuno hiya hit galit hit usa nga tawo. Sugad kan Haring Ahab. Grabe an binuhaton ni Haring Ahab. Di ba? Bisan pa ngani ha ira nga mag-asawa kan Jezebel, han ira pagpatay kan Nabot, waray ni Lord largo parusahi. Di ba? So, diri ta ginseseryoso hi Lord, diri ta hiya kinahadlokan, kasi diri ta nararamdaman it iya galit. Pero madatong it adlaw nga ipapakita ni Lord it iya galit hit mga tawo nga nagsumuway ha iya. Di ba? Ngan iniisip ta nga it pagkakasala, it aton mga ginbubuhat nga mga sala is diri laban hit aton Dios. Di ba? Pero it kasalanan, diri la hit paggawa hin maraot hit igkasi tawo, kundi paglabag mismo hit utos ni Lord, di ba? Permi ta ngani it sinusugad, or hit tawo, hit society yana, bisan makikita permi hit Facebook, or it advice hit igkasi tawo, masugad, di ba? Sige, mamuhay ka ng gusto mo. Maging masaya ka hangga't wala kang inaapakang tao. Di ba? Asya it darawhanon hit tawo, di ba? Asya it gintututdo hit society. Makikita ta hit Facebook, it mga sagdon. Sige la, pagbuhata la kun ano it im karuyag, basta waray nim inaapakan nga tawo. But tama ba it nga mindset? Di ba? Kasi kun may mga pagkakataon nga diri kita nakakapagbuhat hin maraot hin aton igkasi tawo, pero kan Lord kita nagkakasala. Di ba? So, asya it, unang-una, di ba? It utos ni Lord, higugmaan ta hiya hit bug-os it aton hunahuna, bug-os it aton kasingkasing, hunahuna, kalag, hit kusog, sugo it ni Lord. Nabubuhat ta ba? Di ba, diri? So, asya liwat iti aton ig-share hit iba nga tawo nga masugad. Kasi sa totoo la, makuri mag-share, mahiunong hit kasal-anan, ngan it usa nga tawo, bisan ha aton, hit aton pagkulaw ha ira, gibubuatan ni, ngan waray naapakan talaga nga tawo. Makuri i-rebuke. Di ba? Pero asya liwat it aton igkuan nga it kasal-anan, diri la it mahiunong hit paggawa hin masama hit igkasitawo, kundi hit paglabag hit utos hit Dios. Kun ha aton, guilty kita hin kada adlaw nga diri ta kaya higugmaon hi Lord. Bisan la ngani 5 minutes, higugmaon ta hi Lord, hiriya la it aton pag-inisipon, diri kasi it problema hit pangangaunon, it relasyon, it tiyad hit kapaligiran, it sulsol hit paligid, it problema hit pamilya, it mga panginginahanglan, na-o-overtake it aton hunahuna, di ba? Nalilibak kita hit nga mga alalahanin. So, diri ta nasusunod hi Lord. Lalo na, sabi ni Lord, "Be at peace." Di ba? "Do not worry." Pero hi kita, uro-uni na kita nagwo-worry. So, nalalabag ta hi Lord. Di ba? Diri nga nakakasakit kita hit iba nga tawo, pero nalalabag ta hi Lord. Kaya ngatanan kita makasasala. Didto ta maintindihi nga, di ba, ha Roma, nasugad didto, ha Roma 6:23, "Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos." Kasi ngatanan kita, diri ta kaya sundon it iya utos. Amen. So, asya ita. Nga ha aton makikita ta liwat didto, it patient ni Lord. Makanina, didi ha kuan, didi ha, basaha ta sa Exodus 34, verse 6 to 7. Exodo 34. Gihap nagbihib. 34 ano? 6 to 7. 6 to 7. Exodo 34:6 to 7. Si Yahweh ay nagdaan sa harapan ni Moises at sinabi niya, "Akong si Yahweh ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy ko'y pinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libo-libo at patuloy kong pinapatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan ng ama at ang nagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi." Amen. Nangangang ka. Masal kasi tak irong, pero may-ada niya samad nga diri nahuhuwas, tas permi natiga it sipon, natiga, tas masal. Anyway. Thank you, Ate Sol. Kaya maiintindihan ta yana kun kay ano ginparusahan ni Lord an bug-os nga sambahayan ni Ahab nga hin kan Jezebel. Kasi it kasalanan hit kag-anak, kasalanan, it kaparusahan naabot ngadto hit ikatulo nga henerasyon. Di ba? So, sinugad hi Lord, "Ako na Panginoon, ang mahabagin at matulungin Diyos." God is merciful, ngan hin mabinuligon, mapagmahal, at matapat ako, hindi madaling magalit. Di ba, sugad na nangyari kan Ahab. Grabe an iya ginbuhat an pagparusa iya, pero han nagsisi hiya, naluoy hi Lord ha iya. Di ba? So, asya it aton Dios, kalain sugad ha aton nga ata arit-itan. Di ba? So, it aton Dios diri sugad ha aton. Praise God, hi Lord diri sugad ha aton. Amen. So, God is so patient. Kaya nga, di ba, it bunga hit Espiritu is it usa nga karakter. O, usa la it bunga, pero may-ada siya mga karakter. It usa nga karakter is patient, di ba? God is so patient, patience to us. It Dios sobra it pagtitiis ha aton. Kaya it nga pagtitiis ni Lord ha aton, iginhahatag liwat ha at para hi kita maging matiisin liwat kita. Amen. So, asya it. Pero, ayaw kita kahulop hit nga mga batas ni Lord dati, nga sugad hit kasalanan hit usa nga kag-anak, it pagsukot hit kabayaran is ngada hit mga anak, ngan hit ikatulo, ikaupat nga henerasyon kasi gin-fulfill na it ni Lord Jesus. Tinupad na it ni Lord Jesus an ngatanan nga requirement ni Lord para han kabayaran han aton kasalanan. Hallelujah! Praise God. Diri ta na pwede, diri na kita maghihinana-hana. Hala, like, sugad hikamo, it kag-anak, it nangyayari hit iyo anak. Diri na, ayaw na kita pag-isip nga, "Ay, siguro asya in, kasi grabe an ak ginbuhat kan Lord or kasalanan han Lord, sinusukot hit ak anak." No. Di ba? It aton kasalanan, hi kita it magbabayad kan Lord. It kasalanan hit anak, ira it kasalanan. Di ba? Kaya nga nag-useless. Dida ta liwat makikita nga useless it pag-iinampuon kun hin-o man it namatay man. Di ba? Kasi diri ta it mababayaran kun ano an ira naging kasalanan, di ba? Diri hit aton pagpapagal, nga hit aton pag-inampuon ha ira, it kabayaran hit ira kasalanan. Kasi accountable hira hit ira sarili nga kasalanan, sugad man nga accountable kita hit aton sarili nga kasalanan. So, Na, matatapos na. Buti na la. So, asya it, na-fulfill na ni Lord an lahat nga requirement para han kabayaran han aton kasalanan. Tinupad niya lahat, kaya naputol na yan. God doesn't punish the next generation anymore for someone else's sin. It kasalanan naton, diri na it maapektuhan it iba nga tawo. Kasi ini nga sugad nga batas ni Lord, dati pa in. Napunan na it ni Jesus. Ay na. Pero, nasugad ha Romans 2. Basaha ta Roma 2, 5 to 10. Roma 2, 5 to 10. Nananatili it galit hit Dios hit mga tawo nga diri pa nagsisisi hit ira mga kasalanan. Roma 2, verse 5 to 10. Roma 2. Nasugad didi. Pero dahil sa matigas ang ulo mo at ayaw mo magsisi, pinabibigat mo ang parusa ng Diyos sa iyo sa araw na ihahayag niya ang kanyang poot at makatarungang paghatol. God is so patient. God is so patient toward us. Grabe it Dios it pagtitiis niya para ha aton. Pero, kaya nga, di ba, sugad ko kanina, diri ta ginseseryoso hi Lord kasi di unano it aton pagbuhat hit maraot, yana, na-experience ta, diri kita ginpaparusahan ni Lord. Di ba? Kaya ginkwe-question hit mga tawo, may-ada ba Dios? Kun may-ada Dios, grabe it karautan dinhi hit aton paligid yana, pero waray pagpaparusa ni Lord. Pero, Hi Lord, diri ta pwede pagtamuson. God cannot be mocked. Diri hiya pwede paghuwatan kasi ngatanan nga aton ginhunahuna, ginplano, ginbuhat, aram it niya. Nga nasugad didi, nagtitiro kita hin aton kasalanan ngan madatong it adlaw nga maapaw it galit it Dios hit sangkatauhan. Ngan makakaranas hin pagpaparusa it mga tawo nga diri magsisisi hit ira kasalanan. So, asya it dapat maging burden ta liwat hit aton pagtutdo, pag-rebuke, pagsuway hit aton mga mali nga kinikita. Kay hi Lord, galit hiya hit kasalanan. Ba? Nasugad didi. Sapagkat ibibigay ng Diyos sa bawat isa ang nararapat ayon sa kanyang mga gawa. Ngatanan kita accountable, responsible hit aton mga ginbubuhat. Maraot o maupay, may kapalit. Kon maraot, may kaparusahan. Kon maupay, may-ada reward. Pero, hit standard ni Lord. Amen. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong nagpapatuloy sa paggawa ng mabuti, na ang hangad ay makamtan ang karangalan, papuri mula sa Diyos, at buhay na walang kamatayan. Sa iba naman na walang iniisip kundi ang sarili at ayaw sumunod sa katotohanan, kundi sa kasamaan, ibubuhos sa kanila ng Diyos ang kanyang matinding galit. Asya it usa nga bagay nga dapat ta ginhunahuna. Lahat ng taong gumagawa ng masama ay parurusahan ng Diyos, ang mga Hudyo muna bago ang mga hindi Hudyo. Ngunit bibigyan ng Diyos ang papuri, karangalan at kapayapaan ng lahat ng gumagawa ng kabutihan. Una ang mga Hudyo bago ang mga hindi Hudyo, sapagkat pantay-pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat ng tao. Kay ano nga mauuna parusahan it Hudyo ngan kasunod it diri Hudyo? Kay ano daw la? Pana, na-question it niyo hit adi. Kasi, an kaligtasan, una nga inihatag ha ira. Hira an ginpili han Dios, hira an espesyal nga mga tawo han Dios. Pero, itinanggi nira. Di ba? Wara nira karawta, kilal-a hi Jesus bilang kanilang tagapagligtas. Diri ibig sabihin nga diri kita higugmaan ni Lord, o diri ibig sabihin nga mas higugmaan ni Lord an mga Hudyo nga diri kita. No. Hit bagay nga diri ta maintindihan nga Lord kay ano Hudyo, diri ta it ma-answer yana. But nasugad didi, pantay-pantay it pagtingin hit Dios hit ngatanan hit tawo, Hudyo or diri Hudyo. Tatagan hin reward ngan hin paparusahan. Praise God, di ba? Kay asya it sugad hit aton Dios. Amen. So, sugad ko pa kanina, hi Ahab nag-repent, ngan ginpakitaan hiya ni Lord hin habag. Di ba? An iya parusa, diri niya makikita habang buhi pa hiya, kundi mangyayari an mga parusa han Dios hin mamatay na hiya. Kaya an pagkamatay han iya mga angkan, wara niya kitaa. An pagkamatay han iya asawa, kan Jezebel, wara niya kitaa. Masong. Kaya makikita dida didi. It usa nga bagay nga dapat ta hinumduman pirmi is that as we change our mind, God changes His mind. Habang ginbabag-o ta, habang nagbabag-o it aton hunahuna, ginbabag-o liwat ni Lord it aton hunahuna. Diri ibig sabihin nga diri aram ni Lord it mga mangyayari. Di ba? Kundi, ibig sabihin la it, kun hi kita magsisi hit aton kasalanan, nagpapatawad hi Lord. Di ba? It dapat nga mangyayari ha at, diri niya ihahatag. Kay ano, nagsisisi kita. But, kun diri kita magsisi hit aton mga sala, diri liwat kita pasasayloon ni Lord. Asya it ibig sabihin nga, habang ginbabag-o ta, habang nagbabag-o kita hit aton hunahuna, nagbabag-o liwat it hunahuna ni Lord. Diri ibig sabihin nga, hihimuon ta na la nga sugo-sugoon hi Lord, nga isusugad hit genie nga nagwi-wish kita, or pag nag-pray kita, "Lord, dapat ihatag nim in, kay Lord, inaro ko in." No. Kay banal it aton Dios. Di ba? Diri hiya mauuwat. Pero, kaya kita nagpe-pray, di ba? Diri para balikuon it kamot ni Lord, hit kun ano man it aton karuyag, para hit kalooban ni Lord mangyari. Di ba? Hit aton pangaro hit mga bagay nga ikapupuri hit ngaran ni Lord, pagbubuhaton niya kasi naaro kita. Ngan diri la hit pangaro, kundi pangaro pinaagi hit ngaran ni Jesu-Cristo nga aton Magtaraluwas. Amen. Praise God. Last na, 2 Peter 3 verse 9. 2 Peter, hin-o it magbabasa? Kinita niyo? So grace and love. No. Hin-o ta la kaya magbasa? Pedro ano? 2 Pedro. 2 Pedro 3:9. 3:9. Sa atin. Ito kasi, Ang Panginoon, ang Panginoon ang hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan, sa halip magbibigay siya ng pagkakataon sa lahat ng sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa mga kasalanan. Amen. Amen. Pero may basahin si. Thank you, Ate Joanna. Thank you. Hindi, English man kini nga akon. Ah, sige. 3:9, di ba? The Lord is not slow to fulfill his promise, as some count slowness, but is patient toward you. Not, ay na, sorry. Not wishing that any should perish, but that all should reach repentance. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Di ba? Grabe it patience ni Lord ha aton. Tapos masugad, an mga, han panahon kasi hin nga ginsurat ni Pedro, may mga tawo nga nasugad. Di ba? Di ba, may-ada niyo Dios? Di ba, hain ito Dios? Di ba, nasugad hiya nga mabalik hiya? Lalo na han ginyakan ni Jesus, han sumugad hi Pedro nga, ano man it mahinanabo ha iya? Di ba, iya tinutukoy hi John the Beloved, an usa nga apostol, sinugad hi Jesus, ano na man it ha im, kon buhion ko hiya, ngada hit akon pagbalik. Di ba? Sobra, sobra, sobra nga na-misunderstood han mga tawo. Nga nasugad hira, diri mamamatay hi John the Beloved, ngada hit pagbalik ni Jesus. Kaya nga nasugad didi, hain naman an iya Dios. Di ba? But nasugad hi Apostol Pablo, grabe it patience ni Lord nga ginhuhulat niya it mga tawo hit pagsisi. Kasi diri niya karuyag nga hin-o man it mapahamak. Di ba? It impyerno diri it ginhimo para han tawo. Di ba? Kundi para han mga anghel. Anghel nga nagkasala. Pero, dara it aton Dios kay banal, matadong, magpaparusa hiya hit kasalanan. But praise God, kasi naghimo hiya hin daan para diri kita maparusahan pinaagi kan Jesu-Cristo. Di ba? Imagine na ta, 5 years ago. Di ba? Kon binalik na hi Jesus, patay kita. Kasi wara ta pa pagtuo. Patay ak, kasi wara ko pa pagtuo. Di ba? Kon di na ta yana nga tuig, ambot, diri ak maaram kasi it akon faith. Diri ak maaram kon it nga buo. Di ba? So, praise God. Thank you, Lord, nga diri pa hiya nadatong, bisan kon tagdanay. Hi ako, it akon prayer, nasugad ak, Lord, kasi nawa nga dumatong na it imo kaharian dinhi ha kalibutan. Di ba, but then, sa tagdanay, nasugad, Lord, ay la anay. But then, it's your word, Father God. Di ba? So, praise God. Thank you, Lord. It aton mga tatay dida ha church, nasisingada na. Di ba? Bisan hi kita, nagiging masalaran pa la it aton pagtuo yana. Imagine kon last year, kinada hi binalik hi Lord, patay kita. Di ba? Kasi nagruruha-duha pa kita it pagsunod kan Lord. So, praise God. Purihin it Dios it iya paghigugma ha aton. Nga waray sukol. Thank you, Lord. Praise be to God. Sana na-bless kamo. I was so blessed han yana nga aton pagbasa. Thank you, Lord Jesus.